Efie mashini zã mi le kɔ le agbelia tumee ŋkeɛ? Ee. Gake ke kewo ɖi ye amewo yina dzi va nɔ nu tum ɖe, nu fia be wogale zãm oa? Ee, ele ɖeka ɖeka. Eli ɖeka ɖeka. Ee. Nu fia be ke tsɔ awua because mekpɔ be mi nɔ tem, mi nɔ hem kura kɔ va yi le nutuƒe le teƒe aɖe. Wòfia be fifia amewo medi be yewoazɔ ye ta alo aleke? Ekpɔ ne agblɔ sugbɔ ne ma mi te kɔkɔ va o. Ye nɔ va Efɔ tsã va yi abe wokɔe dena ʋu alo wodena trɔk kɔ yina mɔte dzie. Efia be fifia ame ɖe medi be woagawɔ tukaɖa ma o alo ke Kenya va koe wokpã azɔlimɔzɔzɔ. Ne Kenya, Kenya va koe ko kpã. Ke mi le nu wɔm ɖe, mi ga ɖe kpɔm le mea? Amewo le amewo wozã paa. Wozã paa. Mi ga ɖe kpɔm le mea? Ta nyawo kewo ɖi ɖe teƒe ɖeka.